Baik teman, selamat berjumpa lagi dengan saya. Kebetulan saya akan menuju kota Garut dari Bandung. Nah, pas di daerah Kadungora, Garut, pintu rel ditutup. Ada lewat kereta kahuripan, kalau nggak salah. Kereta kahuripan dari tujuan Bandung. Nah guys, ini di sini memang kecepatan kereta api cuma segini. Soalnya apa? Di daerah sini memang jalannya jalan daerah pegunungan, mungkin berkelok-kelok jalan. Yang selanjutnya akan melewati daerah stasiun Lebak Jero. Dan konturnya memang daerah pegunungan. Kereta ini akan menuju melewati beberapa stasiun kecil yang tujuannya ke arah kota Bandung.